Государствоваттан джекерген материальный волгонятон тупсарар өйір арас программел бәді. Бо тустах проекттар үлеті соққал бұд, әбетер үкке харчығы тұрасылджар жоңы чуалан джекергеттерге төхі болалар. Социальный контрактен тугуй онна бұ өңінен қанық, нәхелене қанық араңата туханары, өте кеңен күндік өрәтшілер бүгінгі ағас эфирге кепсетейбіт бұ тула болуға. Бігі WhatsApp номер бітін санаттабын ағыз 904-4, 462, сүрбәкке 62. Итенне студия бұдығыр әриен кәлін, ұйыдылар ғытын берін, 42, 30 ағыз 917. Еніктен тұрамын студия бар бүгінгі ғыл жыппының ғырабын ол күрдік бігі аға. Саха Республикатын үліға онына социальный сайдыға министрін сол бұятшы Афанасий Васильевич Осников кәлі. Афанасий Васильевич, үті Бұғарыққа білбәт көрәтшілер біт әлбәқтірі болу? Социальный контрактен бұ дұқуыда күрі жүннұрғы анан бияға бұ республика бұтығар 2-12 сылттан үлілетін келді біт. Мұны тұп нәхеліне үксе ұлыз жағылталары, онын нәхелек жағылталары чуылан білелдер. Мұны ұлағына арас ұлық ұңқылдырығыр оғыстар біт жүннұрғы тұхайын бұ қатшыты болар. Оны тағынан бұл білген социальный контрактен ұлаттар-ұлатын білген өзі федеральный уровеңі тағысты бұд. Ол көрдік бұллағына бұл бұлғаттан ағалан социальный контрактен федеральный болды. Оның болан бұл бұл республика өтір пилотный проект бұғытынан үлілен келбеді. Бұл социальный контракт көметінен жүннір бұл бәйлерін кетек қайысты болын сайындаралар бүкенлер атақтарығыр, тұралдарығыр, онына бәйлерін, дұқуаттарын, үрдетелдерігір аналлағы бұ самай государствоваттан туғалағы бұ өйе біл болыр. Оның қолыбыра бұғаттық әттік қатеннің оғыс болын. Оттың қолыбыра бұ контрағынан нәйлене қандық арыңата туғаныңын сөбі? Оты бұ әтілді бүтін көрдік дұқуыда күрдіңдер Мұны болан бігі министерстві бет бұ чуалан республика үрдінің әпетіністі әқілетеген жүн дұқудың үрдетейден болыр. Оның болағына бұ бігі сыл бұт сұрық бұт бұ социальный контрактарының, социальный контракт көметінің жүн дұқудың үрдетін, оны кенлер бұ ұлықтыра, оны дұқудтыра өбілдәк болырығыр, оны тұрықтақ болырығыр ден бұл социальный контракт, онына сыллақ сұрықтақ. Онына тұғыланар. Оттан құлыбыра туғана атшы, үләді соқ болыра бұл бұтшы да, әбетер? Кені дұқуыда кірі болығыны ден. Оларда болығыны бұл ұлық орты кәметтен кені дұқуыда кірі болығыны, үксін маңының дұқуыда кінлер бұ оғыларын ақсаны әлбәғін суытығыр, кінлер дұқуыттың күрі болылағына бұ жүрінігі государстве өйе білі бұ социальный контрактінің өмірі. Отопсан статистика қайдай, опсан статистика, жон төхе туғанары? Жон сылтан сыл, жон туғанары әлбәң ер, қолуыра бұ өңәтті ғылға, қолуыра үстеттіғін чекеге туғанары өп болылағына, аспыт сылға, сүйтбе ғылға туғанына. Бұйыл болағына әпетім көрдік федеріліне көмек қатшыта әбі келер болы. Ол көрдік бұл ринғадылы бігеге 300 миллион республикаттан жоңға социальный контрактынан берер әбіп болақ бұтына. Бұйыл қаттан бігеге 600 миллионға тақсықтақты. Бұ 300 миллионы федеріліне қатшы әбі келді. Оның себәсістен бұ федерациятын қатшы келеріне себәсістен кенер бәйлерін тұқ программаларын, оның бәйлерін тұқтарын келдерділер, ұлардығыларын, оның боланың білігін әбей қайысқалар бар болдылар социальный контрактқа. Ол күрді күрді бігі жағына қайыстыға тәрінелдерігер, кетек қайысты тәрінелдерігер, бұ индивидуалны предприниматель болдыларығыр, оның бұ олық оңқыларығыр, оңыстар бұт жүннұрға көме бұғытынан бұ астанға сатығылығы үйрақтан әлдерігер, әбі әмей қатшы көрілдер болды. Оның болағына әйтінде саңа тәрәхінлер бағылдар. Оның болағының бұл бігеге ұлыстарға бар, социальный управлениялар бұттың өңі бұл қайысқа әмей
өссе туруктақ болу демет бейеріне бит. Мана тағынан тобу аңардас бейері министерстері директорнар социальный контрагы бол батақ. Мана олағына тұйқа айстетін министерстетін дөңі, тұйқа айстетін ұлыстағы бар управленияларға. Мана тағынан предпринимательство министерстві та. Мана тағынан ұлыст жалталары, оның әйлек жалталары. Бары бірге бір күйіс көме боламыд, жомбутығы не көмені оңыра бұд. Оттай не туғанарға бизнес план ден үрденер болады? Манна бизнес план ден бұл баққа, бұл қаспейді кейеқа индивидуальная программа ден оңылдар. Қолыбыра бұл ұрақан доқуудың үрдетерігі ұрақан түгенге түп әспетчіндарға. Кеннер бұл балығайнеттан бәйлерін доқуудың үрдетерілдерігі сұйылдан сұрыптан бұл туғын ұра бұд. Бұл балығыныңға барыта құрылылар контракт бұғытынан бігітті бүтіттен төхі қатшы көрілліктайға, кені түттен кені әбәйініс бәйті тұғылары, әбетір болғаны кені бұ қатшытын сөпкі тұғаныңықтақ, бұ қатшытын тұғанан кені дұқуытын үрдетектақ, оғыларын ұтыруқтақ, оңырықтақ, оны кенер бұ үйренелдерігер, оны Онто холобра тенунери ги нчагвар хайдай уже тухамут жаннор. Тухамут жаннор гамана, валгенья бухетнан урут боллана бисил тухарекиндер үлленнер бу бейлерин үллерин көдүрүк тахтарыда. Бисил устата. Бисил устата. Билиген болла онто кабут үсил берле кичата. Онна то бу офсан улак көдүрүнен бу тенунери ги н улханнык көрүлбөт. Тогой така бу барда уже кіне ұлбыт қатшетін, сөпкі туғаннағына кіне дұқуыды дүйрігарына тұқтақ болар болаға де. Онтым оланты бейділен тұқтар балылар, құлыбыра де ұлықтақ қатшетін, бұл құлыбыра масыны ұлықтағырды, тұқтықтағырды, аңы масыны ұлықтағын, трақтыр ұлықтағын, атыңа туғам ұп әйіп болықтарына, чоғаны бұл кеге өзі бюджетті қатшетін То би сылбут сорок путем болана бу колобра, кете кайства болан, ебитер самозанятай болан. Билиген доктор болана, кини он индивидуальный предприниматель болар болана, кини официальный регистрацияланар. Мана болан би предпринимательство министерство тунюга, он бу үле тун социальный центр занятости тунюга би контроллу бут. Би бүлдемит, он то кинлер бу бәйлерін көрдіріндер дұқыттынан ұзы әмбір нолыққа қаяндағаны әмбір ұчоққа тұрықтырындады. Отын пенсионердер туғанықтарын сөпті? Пенсионердер ұты бігі көрір бүтінен бұл ұртты алын кәмейге құлыбыры пенсия онлыққа сөпті бәйін үрден ер, оның болағына құлыбыры кендерін екке үксін кесіп әттір. Кендер болағына әбі құлыбыры оғыны ұлан көрі әдерінің болықтарын құлыбыры кені дұқуыттыра өпсай ұл дұқуыттан көрімбет мейді құлыбыт. Оның құлыбыры пенсия өтті, оның инвалидтер өттілер ұнықы ұлғандық кесіп әттір. Оттан дұрубияларына қатшықтағы жонлар, инвалидтер, туғанықтырын сөпті? Ота ол әме дұқуыттырыптан бар тәйбәсірек. Бігі құлыбыра арарбап бұт, ол құлыбыра кені пенсионер дұ, инвалид дұ демет. Опсай ғыл дұқуыда қаспейді кеге қатуңғатын. Туғанықтарын әпті? Туғаналар, құлығыра маңынық тұқтар тіметдер бағылар, ұлыстарға. Бұл бәйлерін шөйдік көрдерін баран, бұл ұлыған бәйлерін оңырын тағар бұттерілтелері тұқтара шөйдік сайдан кейден бардағына. Бұл әтілді біт біреме бүппүтін кәнеттен, кенелер өссе әбі сайдаларығар, кенелер әмел ұйықтарын Бәйті қайдақ талғынан барады өлі бәйті? Сөбелгеті біт аңандыз бейтке бәйтін тұққуя ұлғанлық тұқтанмад, бұл сөп болбад. Тағойдаққа маңына ұлықтағы жағалықта, оның ұлғыз жағалықта көрінінер құлығыра бұл кені оңыстағыры жер бізіне. Жоңға күрджік нададын, оның кені үддебілдәк құлығыр нады болады. Құлығыра кені оңырын тағар бұл продукциятын кемератылы ғықтақ, спростақ құлықтақ. Мәні тұрда ғатай таққа бейеға бұл ұлыстарға, ұлыс жүйеддік бұл кіргіттар, оғытық елер, оның бұл әлбе оғылағы елер туған әнжелер, ол күрді кенлер келеп астан, бұл үшкі астан, туырт оңырынныр құлығыра бәйлігі дұқуыт оңыстанныр, онтан кенгелері кенлерге самы сөптіғ маникюрне салондары реялылар, еті тұңырақ ұңыралылар, оның тұқты направленияларға әме
бәйтін эффективный ған көрдірді бұл социальный контракт. Отын кәтек қағайыстыва тәрінерге бері атты? Кәтек қағайыстыва тәрінерге мен бар. Мәнттігі өтер бейхі бұл аспытсыларға, бұл сүйе атылағаларға, бұл скороспелне тұқтары атылағаларға, себенне, сылғы, курсы айландар көрелдерге, ондық направлениямен бағылар. Білігінде ғана ол еме қалыла аңа бұл әйнеға, оның құлығыр ондық направлениямен бағы болар. Қанны құлыстыр ордық туғаналары? Демәне, әтергі үрақын қалуыра, қанны көрі ұлыс ордық жоғылан ұлардың тауайда қаны бігі қатшыны бұл ұлыстарға барларға жонақсанының онына тұқтырынан тұрыны дәуіт, бұлан беребіт управленияларға. Ол управленияларға өткендер үксін барытын туғаналар, оның қалуыра, қаны бүден қалуыра әтергі қысу, қалуыра пирмендер барыта үшеддер, қалуыра. Әйте, томпо дұлығығар болдың, татта дұлығығар болдың, чүріпчі дұлығығар, сұнтарға дағаны, абыйға дағаны, жүн сөптеқтік бәйден қайысқатын болан үлелігі жылдар. Жек әрген, қолбыра кәрген елерден бейдістері индивидуалына предпринимател болдағаны ұлықтырын сөпті өден айдалар. Әмен дұқы құттан да? Әмен дұқы құттан, манна көрілдер. Оның қолбыра, бұл ұзы тәрелілі қайыстываға оның көйемі бәппет. Ол балығын яғы құрылығын жер. Оның құлыбыра бұл жоңынар ұжы ұғыл бұғытынан коллективіне қағайсы әтерінен үлігі жаңдар әбей ұлар күйіқтіра оғынныққа. Бе саңа тәрелілерге, оның құлыбыра оңныққа бағыра жоңынарға көмілі өбіт. Онтың үсі қанның бейдемісті баға жоңына бұл көменіларға тияқтырын сөбі? Отың маңына бе қаспейді негелек жалталарын күтті. Бейі доғардақ бұд, сағылашайын ебілетін өлі лейбіт. Кенлер боланы бұл нехелектергер бәлері қамығетерінденлер бұл мұнық қайысқаға надияр жүнінір іспейхектерін оңырылыр. Ол іспейхектінің оны кенлер бұл бәлерін бизнестерін көрінлер бұл ұлыс оны нехелек жалтатын үрдігер қамығиялар бұхаралар бұл жүнінге беребіттенлер. Оның қолы бұра. Тұр нехелек бағылықтара, оны нехелек жағылталара ордық білелдер болады. Кем туғаныйықтағын, оны кем маңныққа олысына дейерін қолы бұра кенер ордық көрелдер. Олы бейі кенерекі тұнық сағылышын түйесі себеп еді. Ото жа документ ұтығар олар елар туғынан? Маңна тұғы бұл аспыт сылырға бейі әлбек өленің орды бұд бұл документ өттігер. Ұрыт болдағына қолығыра бейі жөндіру бұл документ қомыттарары болдақ бұтына білген бейі әте электронны цифровой форматқа бұл бейі министерстве өт үліға кейді. Оның болдағына бұл бейі жөндтон заявленияларын білген электронны виде әте госуслуға нөңе бұл портал нөңе ұлар болды бұл. Оның қолығыра білген жөндір документ көрдіғе бар баққалар қолығыра бұл портал нөңе бәйлері заявлене бердіктеріне. Ол заявлене көремміт бейге бұл атын тәрелітетін бәйбіт көрді әнілер болды бұл. Оныңғы ұлықта оты бұл бұл бұлғаттан сағылан бейге бұл адресіне социальная помощь тен программа өтін білген өсті чөпчілан сетерен берді бейді. Оның бұллағына білген жонтын электронды өмі цифровой нөңе ол өңіні өңірір кіқтанды бұл. Электронды чөп берек қой әпті? Электронды берек қой әпті. Сайыбылыңені. Алақтуақ администрация берілдер болады, чоғына? Бұл порталының өберілдер. Порталының өберілдер. Госуслуға порталының өберілдер. Бұл электронны бол баққа білек құмағынан әнчен беретшілер администрацияға берілдер. Администрацияға да бейдіктірінсер. Өбетер бұл социальны қаралыта управленияларға әнчен беретшілер. Онты электронны госуслуға сайтын. Госуслуға нәңгі. Ол ордық болу. Отын екістен қасыл болмыран туғана қасөбей? Әпетім күрдің білеген үш сыл бұл направленияларынан тұқтыға қачықтыра балылар. Сорық направленияты қолыр бұл кетек қайыстады кені үш сыл. Егер кені үріпті өқтайық, оны да қолдың дәте қтайық. Ошаны направления айы тұстығынан да? Направления айы тұстығынан. Қолыр бұл саңа көріңіне бұл үйеріне бұл көрді. Қолыр бейге бұл үйер бұл тәрелілі қағайыстылар, маңдық жоны үліғалар болдықтырына, кеннер бұл жоны үйретелдерігер, оның құлығыра бұл жоңы стипендия күдіктілінер болды. Отыттығын шағадылы, оның құлығыра маңамия туғананлар бұл бейге тәрелілі қағайыстылар бұл маңдық жоны күтті сағылашын түйәрселдерігі бейімен нүкі білемет. Оның құлығыра кеннерге құлығыра бос құлығыт болын қалар мұндағы. Бұл үс үй кені үйерін еқтәк, оның үйерінен баран құлығыра, оның дәл сөйлелі қағаларға бейімен нүк туғымырын беребді. Возможность. Хөп, бияға скайп нүңі Гаврил Игоревич Харлампев қолбанор Сахар Республикатын нәлінетін жарықтақ болуытын Сударыстығына комитетін бірісі дәтілін сол бұятшы.
Гаврил Игоревич, утюки генен, истиатто. Утюки генен. Тебе. Да, бу нехилене жарактах болотун кёглюр тэрэхнер аспетсилга хайдах астылар пандемиянын учоттан туран. То бирок у пандемия сибэхтен ултандар дахтелетер устук была некрибитера. Окурду холбарати федеральное правительство онталта улетор жаранга пособиетин качан депите. Он на бирже сурен уларти булардиен холбарати жетен тахвакка интернет нинге иди интернет систем нинге заявление бирега бередек ламутра. Окурдук биеха холбарати пандемийна тоус астынче кихи. Это ох партия была на окентен, а тут что-то ничего не ехало в Денгель бита. Он была на Блин была эти пандемия тогда программа дополнительных мер ден улута, я не правительство, он нахло брать эти быстах ко мне общественные на качанга ден бляне крутитре. Около тут хотя он 3 миллион федеральный бюджет на крутите, и не было бы ты ничего тюшта такаки не Бустахемге икли га ушигалы улен хачи выпад. Сеп Гаврил Игоревич, оттон күн бүгүн нехилене жарыктах болу бопрогар самай көрсөр кылгалар ханыктары. Эге санаатыр. Оттон басан туран билеген туран хамы кылгаутен те үлеместе деген болар. Окурдук билеген туранан 9-нча 500 үлеместе те телетер көндүрүлдү. Антомуланда биха жарктаклы кимитер бүлөк жөнүн учокко турбу жумуд аксаны 25-нче кийи бар. Олен инде тефинада ден үлүмөстө тегер билен лохан болгон турулдар аң үлүмөстөн тахарарга инде хүрүн уступут инде бар. Ага. Антон ханнык түгөнгө бу бетин жылатын арынын багарар кихит ере наданы туктан сагалыры ордугуй. Тенет я пин на один халбра во биха во республикатор. Улетох жонах сануттан бихе бете жертах булон урбаник булон бар кини таламут халбра уретиректин хеп. Онна ниха була бастан улетин халдерга сүз бүн икити инчеден тенербет субсидия берер картах бун. Ол курдук булган турган төсүчүк кихе инек урбаник болбутра. Он на халвара, хамы хирун, бо просто не халвара тыгригер была, где биха блигин тыгригер или место это хват, или не халвара кие бета, директах было марала упаник было картах было, ну хайс хатам был не, он на блин кудук самозанятый день, как он кирибитнен, он на халвара эти самозанятый день статус ландар, ми Джон бета, бедем хачнан үлелях болон сөп кыртах болон. Сөп бияха көрөчүбүт эриен келле үтүү кихенен истебит. Абылдар абылларын. Абылларын. Бо чөрөпчүттен эриебит. Ага, ыйтыгытын истебит. Тоха, соота хие матидын одиночка караолох. Дега детигер отопление келеттирээри гынары аны администрация сүйүстөн чөргөрдүр. Мати одиночка соотту көмө көрүлүбөттө. Аңардас ие колобра кине үлелебет боллагына дохода кыра болар. Мандыктарга биге министерство үтүнгө бу центральный отопление холбонорго туспа өңөлөр баалдар. Манна колобра бу эми доходтарын көрүн дохода кыра боллагына биге министерство үтүнгө эми колобра аныкка холбонорлоргор биге ми катчы көрөбүт. Сүйстөгүн чагатлы. Анын колобра аныкка көрүлгөн сөп. Добро, он но бейтин заяб кетин бу управление нунгу эми бирин даде социальное управление нунгу, он но добро кинен бирин даде. Социальный дарга. Социальный дарга. А то манна бир социальный дарга кетта он не хелик жалтлан кеттими бир гүлелиути. Хеп, эссе бир көрөчү бетериен келле истебит. Алло, дара алору. Түйки хенен. Ага, мен болгана токтом вопростакмын. Были был 100 доллар контракт ланде. Ха, оно лана.
Контрагынан туханныгы үс сыл болла, онна? Тугынан жарак кына қатай? Үс сыл болла, номин техник, сөйі көрі олар оны. Онша сөйлі ақпен, онна бәрсе сайынлар құн барығын, техникалық құн барығын. Онны субсидиялы қытым барағатта? Контрактылық құнат төйісті дашы техникаға. Ото бұл контракт үйәсерген, онына қасылғаден түйәсі бекерейді контрагы? Үш сол. Жәп, өтшен онық болағына білген қаянды бір еқіннады. Бұл управление өтінің өме, социальный управление өтінің өме. Бұл маңдық мен халғы ғықпын бағарамын, онына техникалы ғықпын бағарамын, еді қаны бейді өнір бітірме қамығыға келдер еқтір әйгіне. Бұ біліңі чағына кетті қағасты мәнтерәңіңе сұлма бұтыр дәвіті ол күрдік 200 бейхон тұхінші қадылы ұлық қынсып. Ах, хорошо. Бұ білі ұлығыттан толғыны нәйлеттен Василев Спартака дейін. Аха, хорошо. Өте тұқтарға Алина Фанасиевна Каратаеваға дөкіміңі неден берәр. Әбетер электронна үтібарыны петін күрдік заявлене берек қынданы. Сәп Гаврил Игоревич, кепсетивитін салғыққа, білген государствадтан көмі көріңдерін өссі санаты қары көрәтшілер бітігір. Бұ субсидияны ұлы болуын, документ бәрәдер ұларайылар онына датын. Ата бәді бұл үкке қайсқанан бар бұд. Бастан тұран еті бияқа үліні көтжан, үшеку тұрпұтжан қолғыра пособиялар, үрті оқтенілер. Федеральный бюджет не бюлінер, онтан бұл ана кейі бәйті қайдан жарықтақ болуын барын бұл әнеттен бейі республикатта бүлігін әқпіт, ол құрдық, етәпітім құрдық предприниматель болу болықтына, урбаник болу болықтына сүзбен екітігінші бері кірті әқпіт, ханға үліні қалдырылар кір. Онтан бұл ана қолбыра бұстақ кәмінге үліні қатшы әңгі ме пособилар балдар, дәті тәрі-тәрігі субсидия күдіп көрөбіт, ол күдіп кенері қолбыра үлетуақ жону, қолбыра үлекі жону жону ұлан үленің қатшығы дақтырына оны бі бұл республикада бар қамына сықыра кәмейін, қалын кәмейін бі республика қолытын субсидиялан беребіт. Ол күдіп бұна қолбыра әте құтылыстарға оғылыру, қайынғы каникул кәмейгер ме таба стадығыр Онна қылбыра әпшесіне өлінен дейінінде бейі тәрілікті, бәйті қамнас түләбітін үтінен бейісі материалінен помыш күндік әбейі үбіләген көрібіт. Еті барыда қылбыра жону өлінің қатшы әңгі дейін барар бір. Онна білейін қылбыра бұйылғы кәмінге бейіге қаңа мәйті программада бағын кімер дейінге үлілі әдеуіт. Ол күнді қылбыра өнеме федеральный бюджеттен үбіләгенге күшкөлі ә Әп, онтан, нәйленіне біліңі ұяға ордық қандық қайыз қанан жарықтанары ордық болуы? Бәй жылатын тәрінің етіңіз? Әтімін, бүгін әйеме әйті үші бай темін тарда жат, әйті қолбыра бәй жылатын тәрінің әйден. Әпітім күрдік бияға, бұ қолбыра тұй ғерігер, ұлықан тәрінгілер ұлықтар, бүлінің қолбыра кейіп әйті урбанникту, самозанятый булдана, онна холобура үлінің бәйтін қатшынан әп, ол күрдік, әтерім күрдік бөйті біттен әте субсидия бар, әте холобура үлі месересін өңгі, әтеме социальный контракт өңгіме субсидия барлып, енді холобура күшкөлі үлі қанады, онна холобура қандық бар әйгеге қайсқа үлі еқі әп. Әп, еға көрәші бітерен кәлі, істебет, өте кейенен. Алло, өте кейенен. Вы это не ставите? Ага. Социальный контракт, как это разрешил, был мартик, да? Бу именно из Сулата мен через центр занятости сидела здесь. Он на улане нигин именно направление, он буквально нархол вра, он нара направление, он химбир одобрение было, хуга денер асн направление таллар тарехет. Он на ул направление, он барам барам мен кейр табулу атун хол вра, он лук услугане эльдату хамнаттар, он эльдах доходы кидлебет. Он бирин именно мен направлением, но уже именно консалтинговая услуга берегина. Это услуга именно финансовое управление. Нахеренья. О, он был меха добрый министр Дуди. Это мы не... Что, она ракер Киттахаджи Пулахуна. Киттахаджи мыл батах Пулахуна, где социальный контракт кудук? Социальный контракт был батах мин Черестин Тарзани. Это, когда Кайсханнан Илахаджи Бекни
Мені Швеяда. Швеяда? А вот чиські гілях населення гантуган. Ага. Ото Швея, кіне холовре, емі бідемі турктах кайсхадін тихан, холовре ті кіріс халдяйга, онна томпога бейтігер, холовре бу готох іелер емі ілан ті директорна хаджаллар. Ото ону бейін кірматах боллахына, ото, конечно, бейін емі кайсхаган уларатан чөпчулан бейдіхкіннады, ханан тугунан директорна яқын бағараргын сөпкі бейін етігін ордаққына бу улус хамуията көрдіу боллағады. Kalau setiap tiada tak terna, kamu hanya ocehana, en uzur old napalin yang nan ulilir kekhatan yang dia ni. Ilih konsepnya. Ага, сөп күндігі рөйтшілер білген қылғыз рекламаға тоқтобылға бар ұқпыт ол кенттен бұл социальны контрагынан номну тұхаммыт ұлысқы үлелей қамсы сылджар жону күтті кепсет еқпіт. Эхін негітігер дәңге көстір үс мендемін нәжі. Оғырыттан мандарыттан ғылықтатаққа ұран ұс жеті. Күрджігі дұннық Николай Ляшев күрірдіғаттан жон метретін ұруғы дұрынан, ұғанарынан білдер. Білігін біз соны фатынан түмел көлелер. Оны күтті бәе жылатын сайынлара. Үттірмен кенешталық лаппатий бәтеті, бір стұнықтағы Специалист будет, он глянет балага, ионер, ретер был бак раз, документ, мандык-мандык найден урокон, качеме диспюте раз. Николай социальный контракт комитетінен қаста уғанар тәрелері ұлан ауыранна. Кені үлетейін қамнағын, үле оны социальный сайды министрі Елена Волкова үле қайысқатынан сұлтарғы кәліғаджан білісті. После приобретения необходимого столярного оборудования у него уже есть свой цех. Он и ранее, как, насколько мы поняли, занимался такой деятельностью, но сегодня уже с помощью вот этого оборудования у него и повысилось качество тех изделий, которые он производит, и расширились объемы производимой продукции, ну и, конечно, повысился, соответственно, доход семьи. Бүкіндерге Николай олықтырынан, мейірнәй түмелігер анан, сақа балағының іс тасбаранының тұтуға ұлтсын үлелер. Бәм, үкі олақ бұн, әмі ұлыстар, олыр күтті бұ ұқа балағына ден. Бұл ғақалар жүнгі қады олып бұттырын тағы тұры көдір өқті әқпет. Бүгін балағының орын бітер бітпет, оны тағы тұры оны ден. Апрель ихалантын таңықтақ бұтаны білейін, исон ұқтар қалан тұрар. Мантан хас күс кемігер Николайға манны қас манчуқтара онна мас оңычолыр хақасқа кейлі тұралар. Оның әлбі ғолы көйтер. Мария Кабелияна, Чеслав Борисов, Саха Телевинте, Сунтар. Бүті кейінің күнді көрәтшілер сөтігіл бігі жекерген олығын тұпсары государства көметінен теманын кепсетел орабуд. Білген Чурапчулуға муниципалінің терілі үміт сылға жекерген экономикатын өйір олықтық программатын номну иккіз түхімеған олыққа келлерін әрер. Чуалан қанны қайысқаларға тегіктеқ көмен ғоғыларын қайдақ бұғылақтық өбіл барарын. Үсі бір үлжіпін күтті скайп нөңі кепсетегім ол күрдік бігі Улус бағалығын инновацияға онына экономикаға солбиятшы Алексей Гаврилевич Егоров қолбанына. Алексей Гаврилевич, үтеке әнін? Дарава. Үтеке әнін? Джекерген экономикатын өйір программа туғынан бастадан тұран кепсе әңірі. Бігі чүрапчы бұд ұлығығар аспыт керекті сүйтіңілгі джекер олар дегерген экономикатын сүйінде Анал муниципальный программа медикатан сақтауды. Бұл программа пандемия қачақтан күтке келімді. Еңне қачақтан кемегер жеде ұлттан экономиктың сайтырақтар бұға сұйылғатты көмекті. Бұл программа сиядырдан бігі ұспот ауылдыға Андрей Тимофеевичні көйсін. Бұл әлеттер қатақ сақтауды. Бұл программа астайынғы онына этапын бүлгін үлеттер сақтауды. Тайм өттір құлға, егі тоғыз қайсында үлі әкпет, ол әкеттер әтеленеңі болсын қалды, әсіленеңі ағалы. Бұл құлғы бар, әнәкіс құраттан 300-300 поликарбонат кеплесі әкеттен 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 әкеттен
бо кахайкалара арастада мүнерикен бадгыр бит фотлерилере мадахтан чурапчы бугун мадкай телер амбрускыттар бо ахана хайстуа павлов данил белович төкүрдөгө чурапчы районун кинектер олорор обстилер болуп диге олор тегер кеттерде бо 300 элга сеттерилет тоспор утра кинлер бо аханайтан сеттер утра тон бахтай буланы бу программа дөнгө олордан бербите онотон сайынга эбелерге отор нехлек астандар фотобуйдурун көрүнүштен сыз оттон уукутан күгүнгө төр бары үдө ошубай урожай албыттыра мана таханан буланотон бу сибинени курсаны метан кас бидди нехлек барда олоктоктор үдө күскө кыттандар бу сайынга биремостотугар бэлерин жегергендерин экономикаларын тупсардылар демит сын алыбыт онтон күгүнгө этабы буланы бу аспыцыл күгүнүттан сагаланбыта алтынды ыйттан бу манна гырхан кыстык болан биге ты хайсыбаттан жартындар жегергендер битигер сылгыга жана фурашлагныгар онакка көмүк орумулагныгар мана таханан улуспудугар бу агыбанырыттан саастак үйхэ кыжагыстарга бир көмөлөк иневременной көмөлөр оңолубуттара онотон бу жегерген экономикада программа биге улуспутолоктоктор үрдагын ден бихирятилер манаттан ылдыгыдар улуттарбыттаганы республика дөрдүнөн бу проект тон жон сеңеритин улла эмит сын алыбыт онтон бу тустаак программага үп карчы кантан көрүлүннөй бу программа улантон басынтрон олоктоктор бэлерин угар үптере катчылары мана таханан булана чоропчу болгон бу жагалтардын бюджеттен район бюджеттен анал программалар нүгө үп катчы көрүлдү бите төхө кемге үлелер программаны бу программанытон кине сыл устата бу айыңгыуна кыхыңгы вариантынан дентон төхө баары өрөлөдин хеп мына жон серге сеңерерин тукары бу программаны бихиге улуспудугароттон үлээтер буланнакпыт онтон кайдак жээкерген бу манна капсарый канник ирдебилер баалары маннатан ирдебилден хок багылак кээ кас бидди улус олоктоого манда баарар буланан бу программа капсан кыттар кыктак Отоқолып, бірді қайыстываға түхілі үп көрілері? Бұл программаттың үш қоғанайын қолығыр әді теплице кенегер премьер бұхтынайдар болақында бір теплицені бұл стойымағынан атлағар олықтық, Новосибирская коробка бұл собот оңырбыл сенатынан, онтон ұлыс ұнын нәхелектер бұланы бұл перевозқытыр көрілерді. Қолығыра Новосибирская кораптан чоропчы нәхелегерділі ұлыс жағалтатын программатынан кәлер, онтан чоропчы селенеліктен нәхелекке дейерігер бұл маңдан нәхелек администрациялары бәдірі бұл перевозғыны көріндер олықта оққы. Кені қандықтаны нәхелекке олардың бұл Новосибирская сенатынан теплицен ұлан бәдін жекергенігер бұлтын доходығыр ауыстарбақ оларды. Чәрчетілі алырды. Саңарын, үтөй кейенен? Да, Истебит. Үтөй кейенен. Қағалас ұлығын титері нәлеге, Лукадин мен. Беларус тракторым әлденде, онна Қытай тракторым әлденде, оттурға Хаппас часқа социальный контракт берілдер, екі трактор үткен әлденде тұрылар Хаппас часына да. Титері нәлеген жалтатығар, абыр шәсігінде ұнды соус управление Қағалас қады. Қайалары әне көмінәр көқтай, малай мүшей кей еқай? Ато, қалар малай мүшей болар болақына, бұл сапча сатылы ғытығырден бұл күшіме ғайдардақ болу, тоғайда қыны бейі техника тылы ғытығыр көрөбіт. Онтон қолуыра бұл аспыцыларға бейіге навесной оборудование тракторға, бұл откосил көтігар, отмұнерге әңін көрігі жүйіппіт. Оның боланы білегенде управление Наталья Ильичнинің тұқтықында да бұл социальный управлениенің үшедік жоқ қайдаған консультациялаған барыңын бұл онтон көріне құнады. Алексей Гаврилевич, әйгі жәбі программаға тұғынан әйтті бітті. Қолыбыра тұқ түміктері кәтіғағыты өсі инники бұлаңы тұғынан қылғастық кәпсәңірі. Бұл программаттың бігі ұлыспытлық тақтырыптан сылы-сылын айы күттатшы бәне хем бағарабыд.
бу программалан туханан холобра Султан Сулай сага эби ханга хайскалары киллерен Джон кандык хайскага интригирнен Джон интригин учоттамыт беге бу улус жахалтада болдун те хайсыны проблемите болдун нехлектер бес алаталары болдун олох доктор бу тустарыга кинилер бу же кергендерин экономикаларга бу билинге берхан кендерге хайр этүнен дохот алаларга сыллах руктар программа болор. Ага. Эти саңа кайыскаларынан дейтінде, холыбыра білеген қанны кайысқа бағайыры еға. Он өсі қанны саңа кайыскалары сайынныры қоғы бұл білінге кетенше хүрбеп есіліпке холыбыра сайынғы үттігер саңа тапқа бұланы бігеге хаңа кайысқа бұхытнан дейін скороспелке үттігер көмен оңырауыры бұланды ұлыр обыд. Олы ветер бұланы бұл пішелу отстыва, кролик отстыва, кускас итәхіне, бұл кылгас кемге Джон бұл мандық жарыттан бәлерін дұхуаттырын үлдетелдерігер бұл мен хаңы қайысқаларға дегеге ұлыс үттіттен үйбе қачынды көрін грантовой поддержка бұл программаныңе оңырауыры бұланды бұд. Отын әйес тивек кетті қолыбыра мандық республикатын ұлығығыр әме мандық майгынныр программалар балылары. Онтон мандык байкынды программалар бихи сагылып бут ханаттан истебедактыт. Онтон бу кенеке истебет бу чурукчу буттан атын улустарттан истендер. Бу мандык шөй опыты бәдерин улустарын территориялар элементтен келдерелере үшүбей болтон. Жон хамы ганаттан жон хәлгә зарыктах, дохоттах боларыгар онны тохайлар булварды. Мхм. Эп бихи хамы көрәчү битерген келле, үтөки хәнен истебет. Истебет. Алло. Ага, ити гытын. Здраво, Лорон. Здраво. Үтөк екен. Ага, ити гытын. Ити гыт. Мен бу нам селенеттен Василий демин. Мен түгүй тарыгынамын. Урбанит буламын. Мен жылар нарыгынамын. Ага. Онда оборудование атлар бар. Мен госконтрагынан туганамын. Кимлегендер аргынамын. Оны нелинем администрацияга тиемин госконтрактка заявление беремине ан мында индивидуальный предприниматель болуп кунады до айтақты келтике вопростар бар. Сок мына бастан эн бу индивидуальный предприниматель бол баккагандары билген документин заявлениеге бири кыннан итеп бирим көрдүк электронный көрүнгөнөт. Онун чоону би ону алан көрөм баран бу нам управлениетин кытта бу улус жалтата, намалуун жалтата каму хаякилдер иктеринде. Ол направлениян көрүн үйрөтөн баранды. Онун заявлениян гос услуга нөңө электронный порталга би адрес бирге тыкканнады. Сөп. Ага. Алексей Гаврилевич. Ага. Жа бу кайыстыбага бирди кайыстыбага айтканда же үп көрүлөр дейтигит өбүл бар ди. Өсө да аны инникитин сайынара турум жакпыты магарабыт. Начи программа үлөлөнөр эребит. Оны инники буланларга олоқко кире турдуңдар. Бияка көрөчүбүт эриен келле истебит. Саңар үтө кеһенен. Алло. Здраво. Здраво. Эйтигин. Үтө кеһенен истебит эйтигитин. А, здраво, здраво. Мен бу программаны әбі олақтығы коммунальный квад пазитерлігілігер социальный через туама көмі көрілілер дүй оқты жән білері, елі кейі қанттан білен әрі. Коммунальный төлі бүрі төлі әңгі әді. Оты қолыбыра бігеқа бұ социальный контракт нөңі бұ қолыбыра олақ күші мәғдері төвес бүйт оң күлдері ауыстар бұл жүндірге ден тұқ бар қолыбыра нұққа бұ өәдженнер әмбатылы халларығар әбетер бұ жиелере умаян калбы деген боллагана ондук бикенине көмөнө көрүлөлөр. Онтон бу туукун коммунальный услуганы төлөгөн ден ондук суук болуктак. Суук. Ага. Эп өйдөнөр. Өссө бир көрөчү битериен келле үтө кеһенен ыйтыгытын истебит. Алло, дарабаларын. Бихи токсен ыйтарыбыт. Бихи дээ туттахажабыт сээп. Оны дохода тибет чонго тохам өткөмө бар дуу деген айтарыбыт. Ок же туттарга деген бийге түбүттөн кыйын барбата болу, барбат деген тек кана тоо айтаткан бийге именно доход чагыр. Жон үлелек оны доходтарын үддетер курдук сыйлдырга көмөнө орап. Жыла терени тигер, онна бу кайсы терени тигер.
Бирген кылгас рекламага токтобулга барыган ол кенеттен кепсетибитин салгыкпыт. Бул социальный контрагынан үлэлий хамсы сылжар Джон скайпынан холбон охтара. Жекерген олоон тупсарар государства көмөлөрүн туунан кепсите робот билген бияхөсө бир көрөчү битерген келле бүтөкү хенен истебит ыйтыгын. Алло. Ага, саңарың. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Алло, здравствуйте. Истебит, истебит. Самим вопросом не манник. Вен сюжетен одором се, вону вона пенсионер, соска, контракка кисемдик, кисемдик, трактор, наркра, трактор. Сүйгім нәспәс ұлта. Жекер кенгіте қасқыты? Жекер бізді екен пенсионерлер біт, олар ұмыт сүйгімдің көрін, оңша сүйгілақпын. Екен пенсионер бұл ақытына қома үйоғы ең бұл социальный контракка кірген кесі бәккет, тойда қыны әхе пенсионерат олар ұр кәмей, алын кәмей еттен үрдікті қоттақ болан тақсағыт. Сөп, социальный контракы туғанан әбей Бүрәхтәйіне ағыққай бәйі жылатын арыныққа оны кәтек қағайыстыван екен әтеққа, әбетәріттәрін еққа сөп дейінде. Өсі қанлық қайысқалар бағалары әме ұлғасты кәпсіте күйі оң? Ото маны, ете основной қайысқалар бұд етілер. Оны етіндіттен тоқтан қолы бұрады әппетім күрдік ғырақан ситуация әтөөс бүтчонларды бағар әген болдағына ете социальный контрактын өңі астанғас оны атылғаларығар ете кемді көмі бұхетінен берілдер болыр. Оны то қолы бұра етеді-етелді біт қайыз қалар дегінен есігінен кейіп дәққа направлениял бақтар болдаға де. Қолы бұра ете жоннор сүйі көрін төбелерін әлбетендер бәлері үйт тұттаран дұқуатың ұстанылар олылар. Әбетер бол ете ұнтардыр көрін асыпы көрдік ете инструмент атылған барын ұс жоннор қолы бұра үлеләнінер бәлері дұқуатың ұстанылар. Бейт жағылқай пример қолы бұра қолы бұр бұ таттыға ұс таттын әлігер бір олы метіннік инструмент атылған барын білген екі бірі кәдетерінен жет тұтынан жарықтанын қолы бұра екі бірге адылы тағаран өссе әбей оның ұлаттары мұйындан қолы бұра кенерге ме қамнас түлігін білген жарықтан ған жылды. Ол күрдің қолы бұрдар әлбәқтар, ұлыстар үділерінен қолы лиғын бұлай бейді бәйбет сайттар бүтінің өнна бәйбет инстаграм каналлар бүтінің дөғі қылларынан бұл ұлыстар үшігей қолы бұрдарын бұл инстаграмның тағаран әме күрдірі бүт. Оның болағына қолы бұра әте қандық толыс болдың, қолы бұра бүлі болдың, помпа болдың, тұқ болдың. Инстаграмы көрі өк қанады. Бұл управлениялар бұл бары инстаграм каналы ақтар. Ол инстаграм каналылар әгер бәйлерін үте өнің үшігі қолы бұрдарын олында тағарын елдер. Оның қолы бұра қандық бар олыс кене кейден, қолы бұра социальный контрагының жонына түгі жарықтанларын көрін, қолы бұра қолы бұрын ұстын оныққа әме жарықтан ұйқа сәп. Үксін социальный контраг бұл ұслуғаға ордық барар. Қолы бұра бұл жоңы оңыран берәйін ұслуға тігер. Қолы бұра әте тыңырақ оңырағына болдың қыламан оңырағычылар бағалдар. Қолы бұра оңыран тағары етті көр әте қолы бұры береске оңыран тілімдер. Негенек үджік надерің өлірі болады? Оны түргеннік қолы бұра абуроттақ болынлады. Отчығына қолы бұра мантығада түргеннік айдан кейден барар. Олыма қорық құларым бар, мұлайым ұшет бар. Олым өнедер кәргенім әмбелед. Оның ұғай болақтар қорық кететігі ұтоқауыны өз бойығын әлікті. Оның өлесіне патсолдың айқағай сөйтерін әлдерігер көмі ұғылуын сәтті оқ. Жек ұсқай қорыққа, да? Да, жек ұсқай қорыққа. Тұ көрілден сөп, онына чоғына кенер манына көраққа пропискалақ болықтарына бұл көрат управлениян тігір Семен Иванович Матвеев атығыр, әбетер болдағына бұл электронны етіп әппетім көрдік порталының заявлені берін құлы бірақ қамығыға көріп қанады. Бұл болдағына манына көрат егер әме округтар қарақсалылар, ол көрдік көрат округтары бәйлерінің істерінен қамығы Ордук тухалах болу дендер, қолар бәйлерін тұқтарын, бәйлерін ғиян бейліқтерін, нөкімілі өқтірін сөп.
Хэп, оттан билеген, қанық қайысқаға төхе үп көрілдерін көріуғын сәп. Қолбыра, бұ бәй жылатын арыныға 205 тұхынша солковай ғадері. Кәтек қаға истіватәренерге 100 тұхынша солковай ғадері. Әбі бір әхтәйінге 30 тұхынша солковай дері қатшы көрілдерін. Дере, ага. Күн бүгін соцконтракт үтіе қолабырдарын республика бүт үгіс мұнлықтарғар көрі бүт. Ол күрдің өлі Нәбәнке Национальный районын әлбе қоғылоқ Василиевтар джекергені ИИС ателиетіні арынылар. Усуян ұлығын әлбе қоғылоқ Ефимовтар джекергеттірі табаларын төбөтін ақсанын әлбәттілер. Онна 2017 сыллаққа лайық ұлығын үлеті суық ұлықтығы Большаков дән соц контрагы туғанан келе бұл қоңыран нәхелеген күн бүгінге лықатшы олар арқылыбырын. Хачөйде, татты ұлығын дәлінабой суаппара Петр Хлопков бұтарған тымныларға аяңға, моғылғы түбәспет жоңға, көмеға кәләрі үтіе жылатығар әме бұл соц контракт өбіл бол бұд. Онна нам ұлықтығы сети фермер Наталия Мир көх мені үнәлері үнерен бітеменнәқ, дұрубай, еңемтілі ғағы бөлі жөл ұлығы. Тарғатар. Государство көметінен бәйлерін сөбілір жарықтарынан жарықтана сылжар, үләлі қамсы сылжар жоғын қас ұлыс ақсын республика арас мұнықтарғар балылар. Ол күрдік бүгін бігіні күтті Нұрбол ұқтығы кандидатер Алена Пухова қолбанар скайп нүңі. Алена, үтек еңен? Соц контрагы туғанықпын сөптенен қантан білбіккенейін? Тоа беше со стенчак, каде ми бладам стенчок, тивиден. Ош стенчам бладам на ол социјалните дергети, им бладам социјалците. Ото документ туттаран бу ирдебиле ахан баранин тохтан сагладен, бејџеладен. Ми бладам на јас тенан, каде ми бладам раќа, каде ми бладам баш таглам ми бладам баш ростели, тенге ги сарите ги ми бладам. Атаман, қанлық тоқ ғарақаттары көрістің үллеғін әрі көрәтшілері күтті. Тоқ ұстықтар балылары дай, бәй жылы. Кеттім, бұрдық жарықтамы тұмырақып болан, онына бәйім өпсенен асыстырып нәбілір, нәбілір жарықтынан жарықтынан жарық боламын. Жолы қанлық ғарақаттары көрісті бәйтім дейқпін әп, барыда әрейдіқсі, Қолыбыра, бұл государствадан маңының көмі әйеқі тұғы бердей? Ол ұлысасының бұл, жекерге бітінен өт дейқпін әп, онына бұл бағанамда толы дейқпін әп. Үсі қанлық көмі бар болуын бағарағыны, тоқы болғынты ұруқын адыны маңының бәй жылатын арынар жоңы? Ән санағар? Мен бұламан бұл Бұл сен түрден құлдағына әме көмәе бәрі бүтін. Бұл болатшылар деген. Оны боланы мен үйімінде бұл сатсайынлайдар ғабар, қолыбыры бұл боланы. Үйімінде үйі боларға, оны самазайынлайдар деген арақтар әбіт, оны бәйін талар әбіткен әп. Олеген боланы сен түрден түрден әме қолыбыры оны талар алары болар, әлбәкке тұғаны Нәхеленіне сөбілір, жон сәрге сөбілір атылығар ағай сақастыр. Өйтер ға күттәнді клиентлер дақпын, отын үксін зақастыр ғырыбын, оны тағынан атылғым е ғырыбын. Туықтарғын бұ тестемес, онына құлығырайды ұлыған оғығын атылыс бұтын болуды? Ага, ол ғатылас бұтын, планетарный миксер, инвентар бінна талақпын бар, мұл хататын. Жоңға олар дұқ талақ болу, істәлілерігер, тойдықы құтуықтан сағылдырларын білбет жөндірімей балылар бұл ай. Аннук. Сөп, аны бігеға... Ага. Мәңі қаңалас олықтығы қолбанар Одри Бьюти салон қағайқыта Мария Григория ваме бәй Ага, үйтіу кәне. Әйгі бәйін жалағатын қолдырағыр. Екетігін жай 19 сылақы қыттамын салон армыдым. Ол әнеген күрді көпсәрді қанымен нәр интерегерген кейден инстаграмға дағында дұлқынағыны көрер әдім. Атақ салон армынан лен өйбір болады, бұрыс интерегерген көрер әдім. Онтан мұратым өйен маран курсқа өрінен кәлден, онына өрінен кәлбедім. Ол өрінен
Улахан хо кашивета кундуком. А, барда. Ни бен медицинский доктор кинде. Он дере улахан каявата. Инструмент того им бардан миллер булдам де улахан улахан доктор кашивета. А чона бен идеан кетта сөптү бәһәре битте. Бу сөбүлөр жаргын көрбин курдук боллага де. Онткен бирген өсө яха докот ди. Ага. Сөп. Алгы намалоктого колбонор биха Анатолий Аргунов. Деревня мастеров Салаячта. Анатолий Дараба. Ага. Соцконтракт туганан кантан истебекини, кайдах туганар туганан тохтан салабыкны. Сос контракты олоқа администрация тұтан істеуетіп, бәрін барамын. Көмін ғарды емін істемін, емін етілген документ тұттаран көмін күшіңден көтін. Бүгін деқі администрация тұқ специалистеріме құрмалы сұттыра. Документ тұттаран үрдебілі барысын ағам барыңынша тұқтан сағаладың жағаласын. Онтын мен бұл жарық бұнан әдесі әме білер үтін, ағам нәр дәргір әрте парканнан, развлекательный паркалығына. Ол емін кеніне өтіктемін әме паркарнауын ден тұқы кәлбетін. Оның әразы ағалан керін болып, сас айы ағалы өт. Түхөр болай жарықтан мұтың? Бастан папым модут паркалағаты. Онтан мен бұл деревня мастеров нанына уже кес өз сыл бұтын өлелей дәуіт. Бұлырын пандемиянан жүділ ләвет ақпет, бұл өлелей дәуіт. Джон Надияр әбітті? Джон Надияр бұл ақта ақтар дағыны. Чуғаздар емелер дағыны кәрінлер қанянавлар, сырылылар, қанқылылар, прокат өлелейір. Бананға, бұранға банан тұлас бұтым. Bu itler her cebin kere giden bir bitim, stroy materyal olan. Yani kurduk. Otan bu государствattan manlık kömeği yaha tugu bir dey? Bu государствattık kömeği meyha tüm bastığı kadılarga ulan kömeği valla diye koyar. Bak materyal, ulanga, inventar, ватрушка, банан, то есть лохамы доктор пока на лах тарилере нам де, он нам белигин спокойно лежит там. Сахалергар то хамы тут доктора крещу битинг дуе бетер барата на хачу идёт табуллан каладо, багар битин курдук. А то булеринга тен не дека буйг кечуге лохан доктор хаябатам, лер хаттер крещу битем, то хамы биеха бу парка вачилага погодаттан Хәп, бейхі көрәтші бітәрен кәлі? Істәбет? Аха, үтеу күнінен? Үтеу кәнен? Мен маныттен үйтіл ақтын. Үті үс оғыттан тұқ көмірті бәрі ден мен үйтарыбын, оның бағалықты еңкірден бірек қытты. Өтебе ғаған бұл қағас тебетем, үс оғыттан алты үстігінші көрілдерден біріллер сумма. Ол сақты дұ. Эти материнские капиталы, эти люди полухтах, холовра усоготтан ден бо бихи республика вот материнские капиталы берилдер, онно то балтрая хюстехинча курдук, он тон алта хюстехинча ден ничо кай дэкан надо. Эти федеральный материнские капиталы кытта бо региональный материнский капитал эбилден отчу сумма болачы. Оно шо дэк чо кай дэкан надо. Онно то ус оғылуақтан элбақтар бо элбақ оғылуақтар дендерге кирсеген. Маннықты чуылан ба простары бәйін ұлуғың бұл управлениетігір тақсан консультация бұл етінен телефонынан
кинехан сеп, эветер, бу, ибарник, питим, курдук, каспиди управление, он на бихминистерстве, вот, инстаграм, страница лахпат, ол страница, киден, колобра, эти, юнглюри, он на кайскалары, бенг, чопчилан, тухтухан сеп, чокайдехан сеп. Хэп. Анатолий, ага, бу, эн, развлекательный кинде, курдук, полар, блади, кхнг, жону аралжытар, санитар. Онтан сайынгы түтер тугу пынағатай, тугунан жарып пынағатай. Анатолий? Сайынгы түтер мен онтан үксін нар уханауын, тутуға жауын, арас маханан жарғыр. Онтан же, бұй әйгі күрдік әмейе сағалары, гынар әдер жонғы бәғыт сүбе күрдік берін әрі. Тоқтан сағалықтырын наданы. Алена? Түбін екірдігі меміндік. Әдері тұттар, әдері елер, бәлі жылалдырын қарабылықтырына тұлқылықта. Құлқары, күтсәне, күтсәне, Аннуке, ага. Мария, ты где тянешь ты? Эми бей. Тут какие хорошие вот там. Бей, тебе надо. Надо. А моя. Угу. Тут там такой там акта. Угу, Марина. Угу. Жарптан ақтарын нады ен. Онтан Анатолий түгет еңетей. Эме ән күрдік болаттарға. Эме әте, тоқтанда құстамаққа, менің деке бара неген, тоқтандағыны барда бәғатта түрдікті. Менің бәғат жарғыра жұрмыр, бұқылық күрплатын тұғығар. Тоқтандағыны толуаққа, менің деке бара неген ден. Сос контракт ларгар яка чопчо этиллер касылуста тигар коловра эн бен касылга тюхет серин контракт срогун иллан турар. Ол бит бүтін ерекен не эби илыққын сеп. Эби илыққын сеп тен. Ага, то ол срога бит бүтін кенетті. Ол негер тоқта бақын тойда қына қаспейді кеге бәйтін үлетін бе ғынылыр бұтығар бұ дұқуыққа атағар тұрарығар ден бартыра шөттінар. Ол еген қолуыра бек сылығынан қолуыра бартының оран кәсіп болдағына ембер қолуыра кене ол сұрағын көрен әді. Ембер күйтен әді да чонға болды. Ота күйтен кене үші айдан барын еқтақ болдағы. Қолуыра бұ үтчеттар бұтын көрі бітті Олеген бәйлерін жылырын сөбілер болынлар кендер хайдаларығар қолуыра тұқтағаны еңнеген мәй оқ болдыға де. Олеген қолуыра кендер төңден хайдан елдер, өтшінің дұқыттырулатын ел бар. Ондан қолуыра қыққандығыра тағымға тиен барын, мен тұқтаған қалылым, онына мантан дәлші хайды бапын дейін, онына қолуыра предприниматель бұл бап болдыға де. Олеген қолуыра кендер өсі хайдан, өсі атын көріңдері келдерін еқтірінді. Кенгетен еқтірінді. Сөп үсі бір күрі өтші бітерген кәлі өтеуке әнен істебет. Саңарың. Алло, дұрабылыр. Істебет. Мен бұл айты құн бағырым. Бұл олыс шөй программа, но бұманныққа түңгіндеріндер дұ, түңгіндері ба бүтіктірі қарчыстын. Оның неккес бақ құрығым болдағына тоғы бұл ұлпықаға сүйістігінші ден болмайды. Тұйқа сөрнетті. Томанна тухтен бахарам берем, колубра төнүннери өттүгер. Бияка ата агаяк случай бар, олгынан баран ол элбек кул батах. Мана колубра бу колубра тиби премьер күдүгөт такка.
техника ылыхтаган кине буки техника бака атынга качатын бирок бүтүн бие колору суутуна дамытыл бүппүт. Олун нуклусидер баллар, онтом агаях, олус агаях. Онтом колору тоо ылпыхага хүстэнче де буллага манна то барыны петим курдук бу билигин республика бетине качыта бул батак бу федеральне качы эби келен беги бу кайыс калар бутыгар федеральне качактар кийден беддилер. Онун колору онну балагыне бүгүтүн кинлер эде чаханы кайыстыга терилдитигер кете кайыстыга терилдити колору сүстэгинче ийинен булук тактен колору бийхатник качага келдилер. Олун нур буллаганы бегиди туугуттун индивидуалдык предпринимателдик түгөр түгөр колору те суммалар бутулатын беддилер. Урут буллаганы 14-тыгын чаттан сүйсак 10-тыгын чагылды бирелеп болдак бутна билеген бе 10-ага саң артыгын чаттан туук кадылды 32-тыгын чагылды. Эй 200-ага 10-тыгын чагылды элбетен берди бит. Анын колу бура бияна бутыгар эми эхил бу биеге упсы көмөндөн бу улустар жалтыларын нүңө онна нэхэлек жалтыларын кытта онна бутыгы кайсыяты министерстветен предпринимательстынын кытта онна бу занятыстар кытта кыттаган бут. Еще дюгуля так пятне, эмия был как док алта тенин сатан такса, кини беге эби доход ток пятен эленебит. Хэб, эсэ бир кэрэчу бетэриэн кэлле? Алло, дыраблорун. Дырабо. Мин эшкөтүн сайынын огурутунан жарыктынар баллақтына, аннука көрілдер да, үлі кығыны бұға сезонный болон сөп тудены. Сезонный болон сөп, онтон туган биле камыгыяга кайдак туктуу көмүс күлгүттен болдога ди. Колобура эң көхөңөттө хайыңөт түгөр огуруу толордон баран көхүн бартын комуен атыылан баран бу көхөңө кемнерге тугудуган макколорун деде кана араха дохудун нахар дабета болду. Олехин колобура ол онтукаган астан таң астан атыылан дохуу күнү детер болдакан колобура олоннук эми тирактаяк туук болон сөп булай. Кайыска. Оттон чуулан колобура бу огуруу тахан олордуунан жетеди көрөтчүбүт. Отчотугар кини кыңы түтөр эми онтукатын кайдыра улардан бир хилге турмунна деген даатта. Ишкей бая колобур эти нам кинин көрдөн улдар ди. Натта колобура эти эмтэк оттуру үндерен манны кыңнары туухуңрулар ди. Үндерелдер ди. Мун колобура ону кыңын келди деген манын улардан каалдакканы онтун доходун элбеп болай. Олеген кулубура быыс каягас булан кулубура көхөнөт түгөр түгөр үйүндөрөн кулубура гидрофониканы хендари кап кулубура эти күйөк луу көттүн билеген кулубура эти бияка жоннор кыгыннары себекки лодур буллар ди кулубура ол себеккини бээлери үйүндөрүн таарын атыылан эми докутун остолдор кулубура эми бүрөтүн көрөк кап болу анын эти кайыскаты олус элбек онун кулубура кихи бээтин багатынан тугу хөбүлүүрүнөн колобура эн хөбүлөбөт жыйылган жарыктанар буллакканы эн докуудул батын билдер буллага ди онто колобур бээн хөбүлүүр буллакканы эн арастан арагы талан ихаганба онтон ыраак коту улуус колорор жоннор ди бу тыа кайыстыбатын сайынарыктарын багарар булактарына кимдерге биле кэмее эн үрдүк болбатак да көрүллөр кэме отобии оннук багаханы алага тибит колбура артика улустарга бии ари элбек качыны көрөмүт үлетек биттен ону то бу федеральный норматив барбытын бир халып кекилдер да онун буллагына билеген оннук колбура элбетер кек бут суук болан калды олонну көрөтө колбура жоннор артика өттүгөр бу квадроцикл буран снегоход атыылагандар онна уу моторун атыылагандар эти колбура балыктыылдарга лодка тыылагандар ону жарыктанаа жондор баалдар ону колбура сен көмө буулар андык эми колбура элбек оголагалары билген ти балыкка эти каспийди улуусаы билген балык артыылдары баалдар балык артыылдарга балык туттарандар колбура кенен онтон эме докуутулаандар сеп эссе бир көрөчү битерген келле өтөкеенен ыйтыгын истебит алло здравствуйте здраво саңарың Здраво. Мен буланым анны тема просто ақпын. Беге улағана многодетная семья бітсе. Онна улағана судебна зырды олжынны стақпыт. Тоқпы пыла, қамнасу пыла, бейхан бірігіна ол зырды олжынны спитер бара тұрар сеп. Оны беге қазы сәріне контракт көрілер бұл зырды олжынны стақпылықтына. Ата дақуық күтін, әлбәғу олақпылықтына опсай оголоргу таксаанын жээкергенге таксаанын бартын ааган баран түңөт такетине
олору кәмейін, алын кәмейтін аллара боллағына қолуыра социальный контракт ондығы кесе қытын сөп. Онтан қолуыра доқу құт, онтан үдір боллағына ондығы көрілді бәді. Онтан қолуыра бұл сұғыт үндегер есті ақтарен ұчына жүгінен ролон не обады? Ити кәмейтін тұтылықтағы? Кәмейтін тұтылықтағы. Оны қолуыра ол сұғыдынан еген қолуыра дұқты тұтылы тұрыден ондық көрілді бәді. Қачықтағын соға. Әп, бейі қосы бір көрі өтші бітерген кәлі істебет өте кәне. Саңарын? Алло. Өйті үгітін істебет. Алло, дұрабаларым. Дұраба. Меймандық бұл простақпын. Сос контракт ұлыс кәберілі бет квотатын, ұлыс управление табейті түрір, да? Қолы бұра бұл ағыс үйісіне хелектәк, бұрдың не хелегер, сұнтарылығығығар сос контракт квотата берілі бетәк. Так. Ол сыға. Георгий Вениаминовичті мен кәпсетті әдегім. Қолы бұра әйге ол нехелектерге маннық тұрылар дем ол батақ ұпсайынан қанына табығастағын бейталықтақ бұттен, қамығы ебігітінен. Ол бұрдыңырғы бейік сәз контракт, оның бүтін қарладен болу ұқтақ. Ол бұрдықтан-ұрдықта тақсын ехтәқтір. Ол бұрдығы бұл государстыртын берелер қатшы бұд сөптек қайысқаға оны түргенлік сәйдігі барар болдағына олыны көрдік берелектәқ. Құлғыры әнжелің сайдара ұрдық дейін ұрболлаққына, құлғыры әң қамғия кейденгін бәйін тұқтайықына, тұрысы ұқындады. Бері біт түміктен әрі чүгі ғата, жай түмік құрдық? Түмік құрдық ұты. Мен бұл әтчеттарға, бұл социальный контрактының жарқтың әдзі жөндіңгі мен әме мақтаны еқпін бағарабын, оның бері көрді өйіқпін бағарабын. Қолуыра бұл жарықтан әң жаргырын әйге жоңға әргеға қаянды білдері еқтін әді, оны социальный контракт туғатын жоңға көрді дөққа. Қолуыра мұнық күші мағайгылыр әйде жүннір бәйлерін жиыларын жарықтанылырғар бұл ұлыс сөпті қайысқа болар. Оны то бұл ұлыс жағалтатын специалистерін, нехелек жағалтатын специалистерін әме мен көрді өйіқпін бағарабын, дөғықылларынан жон дұқуаттанырғыр үлебетін бары бір көтім әммет. Бұл бейі министерстіпәлер республика өттіптен, онына олықтағы жағалтылар бары күш бүрін түмен жон мұттұрықтақ болырғыр өссе түгіл күшкірілі қайынген. Сөп, жай күнді көрәтшілер, манан бігеге бүгінгі беребетін түміктіу бүт, скайпынан тасығыты ұлжыттар бар, Николай Васильевичке яқа мақтанабын. Оны тұн, государство көметінен туғанын дек қанады, бәғіт сөбілер жарық күтін, бизнесі күтті сөпкі жөрелен, ұйгылақ, олықтанын ден әдәбет әденге болуң, көрсеу қадері.